Peureuté jamaah tabalek nyang meunyanggôt-nyanggôt cék lakée ék jih. Beujih tapeuék. Beukamoe, ya, kami ini itu kalon. Dari hana teupat i luwa tu. Jak lakée khutbah keunoe u Aceh. Di Pemda Aceh, Pemda ka ilham. Ya, peureuté-peureuté hana rhah ék dum ibi idin mandum baca khutbah keunan, meuzikir keunan. Ya, nyan ka ibi. Nyan Pemda geutanyoe. Ilham mumang Pemda. Siapa yang mumang pemerintah daerah? Nyan nyoe deuh deungoe tuléh sigoe bah Abon kheun. Boh gubernur, boh bupati, bandum mumang binatang teugepak binoe nyan. Nyang mat peumimpin ka lagée binatang, hana jiteupeue, hana jituri lé. Soe nyang meutueng, asai ka deuh ureuëng meunyanggôt raya, nyan ureuëng malém. Meunyoe ka deuh teuleue tham mie ngon tham asée, nyan ureuëng malém. Mungken ureuëng malém teuleue tham mie tham asée, leue meuyoh-yoh, watée jak dabeuh meunoe meugawa lagée nyan. Han mungken, han mungken. Hai, luwa dalam hana jipakée. Hana jipakée luwa dalam. Luwa tham mie, luwa tham asée. Meunyoe paih sigoe, tapi mending hana tapeugah rahasia, tapi kalau tapeugah. Abon keu kayém pakai krih, beureuji kon. Bèk maté pakai krih. Oh, tajak krih tapakai tujoh lingkok empat. Empat barong. Nyoe peue na? Kamera kan na? Ha. Lagèe nyan, ha, lagèe nyan, lagèe nyoe teumeu'en mantong krih pakai. Nyoe kan jeuet tan tapeue, boh nyang na saboh sajan. Krih, krih tujoh lingkok meuikat ôk bak urang. Ata jameun, ata indatu jameun. Tujoh goe haji geuurot ngon jaroe. Tujoh goe haji, tujoh boh lingkok. Kon krih até ipèh Jawa. Kon krih até ipèh Tamahani, kon. Nyan geuurot beusoe. Geuurot siap geupeukuih ngon jaroe. Pajan geuurot? Bak beungoh uroe raya haji. Beungoh raya haji, geuurot. Tiga haji, tiga lingkok, tiga haji, tiga lingkok, tujoh haji, tujoh goe lingkok. Nyan krih nyan hana ituri, bèk takheun hana kaôi, teubèe kaôi hana ituri. Oh, nyan teubèe nyan kayém kaôi, hana iteupeue kaôi. Nyan ban, rincong jameun ata ureueng Aceh jameun geutôb Beulanda. Isôk bajèe beusoe lé Beulanda, bajèe beusoe sép breueh tumbôh. Ya, lhèe lapéh bajèe beusoe, adak tujoh lapéh Beulanda pakai, ban 16 lapéh tumbôh. Ngon krih nyan, na sikin, uroe jih kon. Inoe sikin laén tapakai, ban deuh luweue nyan na reuncana, teujak toe, teuneuk garéh teuluweue nyang teuga, mangat reuheuet teuluweue. Pakon? Sabab hana ipakai luweue dalam. Lam kawan watèe jak reuncana, siap, siap, pup tagaréh. Sikin beutajam. Beutajam sikin, mah dalam nyoe sikin dapu, poh sikin. Nyan sikin nyang ka lheueh abu-abu rajah. Asah lom beugöt tajam. Sikin abon nyang teungoh tajam, gapeuh putôh. Tapeuduek gapeuh, taproh, pup, pup putôh. Peue na tajam, kira keudroe na. Kon takoh, nyoe takoh hana payah tanyong. Cok sikin peuduek meunoe. Cok gapeuh peuduek, taproh, pup, pup putôh. Nyan ban tajam, nyan ngon sikin nyan taplah teuluweue. Prak taplah. Bok rhot. Watèe rhot, langsong deuh laka kuah. Nyan dum-dum model, nyan dum-dum model peumimpin zikir. Ya, bak geupeudok-dok droe, peudok droe, beukah teuluweue deuh punggong bak gob. Itulah perlulah ureueng Ahlus Sunnah wal Jamaah pada masa zaman sekarang ini, bab tawadhu tidak akan hilang, ada tempatnya. Nyan ban, likulli syai'in maqal, wa likulli maqal mahal. Meunan kaidah jih, likulli maqal mahal, wa likulli mahal maqal. Meunan makna jih, tiap-tiap perkataan ada tempatnya. Tiap-tiap tempat ada perkataannya menurut tanasub. Tawadhu masih ada sifat tawadhu. Memang annat tawadhu'a min khisalil muttaqi wa bihi irtaqi ilal ma'ali yartaqi. Tawadhu nyan saboh sifeuet nyang neupeujeuet lé Rabbana. Soe nyang amai ngon sifeuet nyan akan manyang bak saboh masa. Manyang soe nyang amai sifeuet nyan ngon soe? Ngon sabe-sabe Sunni. Ngon mubtadi' hanjeuet tawadhu. Hanjeuet, bahkan geukheun Nabi, "Tawadha'u ma'al mutawadhi'in. Takabbaru ma'al mutakabbirin. Fa inna takabbura 'ala takabburi sadaqah." Rendah diri keu olehmu ma'al mutawadhi'in, beserta orang lain yang rendah diri. Toh ureuëng rendah diri, ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah. Takabbaru ma'al mutakabbirin, peusombong droe keu lé gata ngon teugeupoh sombong. Nyang ban makna jih kon ngon ureuëng sombong, ureuëng pane na sombong nyang ureuëng nyang sombong teugeupoh. Jadi makna beuphom bak boh, tawadha'u ma'al mutawadhi'in. Rendah diri olehmu beserta orang yang rendah diri. Takabbaru ma'al mutakabbirin. Teukabu keu lé droe beserta teugeupoh paléh nyang teukabu. Meunan makna jih. Sabab meunyoe kon lagée teukabu, pakon meunan geuboh teuk fa inna. Nya, nyang geutanyoe ka lheueh tabeuet. Ka lheueh tabeuet, ka lheueh tabeuet. Fa nyan fa, na fa fasihah. Ada fa itu fa rabit, hubungan. Pakai bagaimana hubungannya? Teukabu keu lé gata ngon teugeupoh paléh nyang takabu. Kareuna meunyoe gata teukabu ngon teugeupoh paléh nyang teukabu, nyan gata pahala seudeukah. Seudeukah geutanyoe. Ijih kon pahala seudeukah, neuraka ijih. Nyan, pajan keuh, watée geupeugah nyan dalam hadis, berarti zaman sekarang. Teukalon ma'al mutakabbirin, teukabu keudeh trok arah teukabu. Nyan, ibalot droe jih sôk bajée putéh, ipalét ceureuban, iku ceureuban meurôh-rôh. Nya, ceureuban kadang na nyang ubé tông. Nya, bajée putéh meurôh-rôh bajée, diyueb bajée ka kuneng ka koto. Bajée nyan jiduek, bajée nyan jiéh, bajée nyan jiseumayang, ijak tueng iék. Batée tueng iék bak WC, urang bajée nyan jitreun u likot meurôh-rôh, aneuk seumayang idong imum. Seumayang idong imum. Itueng iék bajée meurôh-rôh likot bajée nyan. Ka kuneng bée kameng nandok maté.